Loron di'ak ouvintes no telespetadores, hamutuk ho ha'u Santina das Dores iha programa Dadeer Kmanek. Iha edisaun ohin loron nian ha'u sei lori ita-boot sira atu hatene kona-ba timoroan balun ne'ebé mak iha abilidade hodi halo produsaun ba ahi-anar. Atu hatene kle'an liután kona-ba informasaun refere, daudaun ne'e hamutuk ona ho ha'u maun Acácio Pinto, ne'ebé mak sei partilla ba ita-boot sira kona-ba asuntu refere. Atu labele halo ita-boot sira kuriozu liután, mai ita bá akompaña hamutuk. Loron di'ak maun, maun di'ak ka lae? Di'ak. Di'ak maun, hanesan ohin ha'u esplika ona ba telespetadores sira katak, ita sei hatene, maun sei partilla uitoan informasaun kona-ba produsaun ahi-anar nian. Antes ita tama kle'an kona-ba asuntu refere, em primeiru maun introdús lai maun nia identidade ba telespetadores sira hotu. Di'ak, obrigadu. Ha'u-nia naran Acácio Pinto, ha'u husi munisípiu Lautém, postu Lospalos. I além de ida-ne'e, ha'u hanesan mós jornalista iha Lafaek News, hanesan fundadór mós iha Lafaek News. I agora ha'u halo duni produsaun ida-ne'e husi nuu kulit ba iha anar, tanba iha ha'u-nia suku rasik hanesan suku Leuru no Soru, suku rua ne'e besik malu, ema hotu iha Lospalos koñese katak ida-ne'e watapiri, katak nuu ninia sos iha laran ne'e, ema nuu barak liu. Entaun durante ne'e ha'u haree kuaze iha ne'ebá ne'e komunidade bá feira, nia kulit ne'e soe ketak tiha, presiza de'it nia isin bá halo mina nuu. Ita haree mós kompañia sira prodús ona mina nuu ida-ne'e ba iha nuu virjen no nuu sira seluk ba isin, ba saúde, buat sira-ne'e. Entaun, ha'u koko hanoin ida, ne'ebé esperiénsia ne'ebé ha'u hetan husi kolega sira iha Jogja. Bá mós sira hatudu sira-ninia produtu ne'ebé mak bele utiliza lixu ida ba sai produtu inovativu ida oinsá atu ba merkadu. Iha mudansa uitoan ha'u koko implementa saida maka uluk ha'u pernah haree tiha ona. I ha'u teste dala lima hanesan ne'e iha uma. Ha'u haree ninia kualidade ne'e hanesan ho kualidade sira seluk ne'ebé maka ema uza. Entaun ha'u komesa posting iha ha'u-nia Facebook katak ba kolega sira ne'ebé maka hakarak uza anar oinsá atu ba barbecue, bele hola husi ha'u, tanba ha'u halo iha uma loroloron. Ho manuál, ho liman rasik, la'ós ho fábrika, la'ós ho mákina boot sira. Ha'u fokus ba nuu kulit. Ema hotu-hotu iha anar, anar husi saida de'it. Nuu husi hare kulit. No buat ne'ebé iha toos-toos ne'e ita bele prodús ba anar. Maibé ha'u hili nuu de'it tanba ha'u rasik iha nuu. Entaun ha'u hakarak ida-ne'e maka sai ha'u-nia produtu. Kilo ida ita bele fa'an, ita bele tunu sate durante oras 2 resin. Ne'e kilo ida de'it. Imajina kilo 2, ita bele tanba ita tunu sate, barbecue ida ki'ik, automatikamente nia tasak lalais. Saida mak motiva maun hakarak atu halo produsaun ba anar ne'e? Sin, durante ita la'o, hanesan jornalista ita kan entrevista ita-nia komunidade sira ne'ebé fa'an sate iha tasi-ibun. No sabór husi na'an rasik ne'ebé mak iha, ha'u sente ne'e ninia iis ahi ne'e iha. Ne'e iha. Entaun ita horon hanesan ahi, entaun ita bele halo iha uma, se barin ita iha, ita badinas. Tunu sate, ne'e ka lae? Entaun ha'u haree mós nuu kulit sira, sira hola iha merkadu, sira bá uza ba tunu sate ho briket de'it, ho be la, ninia kulit metan ne'e de'it, mas la prodús hanesan ha'u halo. Tanba ne'e mak ha'u koko oinsá atu transforma ida-ne'e ba iha produtu ida ne'ebé mak iha nivel eskala nasionál. Difikuldade saida de'it mak durante ne'e maun sira hasoru iha produsaun? Difikuldade ne'e barak. Ita halo buat ida-ne'e hahú husi skill. Skill ne'e sai difikuldade boot ida ba ita bainhira ita la iha prinsípiu ida atu halo. Ne'e ida. Segundu, kona-ba materiál produsaun nian, ha'u kuaze tama hotu loja sira iha Dili laran, la iha ida. Produsaun sira ne'ebé mak ha'u halo, ba mákina sira ne'ebé ha'u hola, para atu halo produsaun ida-ne'e ha'u rakit. Rakit tuir saida mak ha'u analiza. Oinsá mak nia bele sai uut. Sai uut hanesan trigu. Oinsá nia manas mai fali ho mákina ida ne'ebé mak la'ós manas nian, nia bele dura. Mákina ne'e bele dura. Ida-ne'e ha'u analiza hotu para ha'u survei oinsá hetan mákina ida ne'ebé di'ak. To'o ikus ha'u hola uluk mákina ida, dulas batar, dulas kafé, mai lakleur nia faila-faila tiha. Ha'u koko fila fali, buka fali mákina balun husi Xina sira. Ha'u bá pesan husi sira oinsá atu bele tama mai, mas nia folin ne'ebé mak boot tebes ita labele hola. Oinsá ho ekipamentu sira ne'ebé mak maun sira uza hodi halo produsaun? Sin, foufoun la'o ha'u hahú ho simente ida ne'ebé fui hanesan ho pot bunga, hanesan alur. Kuak ida ne'ebé mak ita fai hodi sunu tiha nia kulit ne'e, nia metan tiha mak ita fai. Fai halo uut tiha. Depois akompaña ho rede saringan, oinsá saring para hetan de'it ninia uut. Ne'ebé loron kalan ha'u, ami fai ho ha'u-nia família sira ne'e, ha'u-nia alin sira, ha'u-nia oan sira, maun boot nia oan sira ne'ebé ami hela hamutuk kan. Fai. La'o, la'o, ha'u koko bá fali mákina ki'ik ida, ne'ebé mak atu bele harahun, mas afinál nia labele. Entaun la'o fali ho mesin dulas na'an, giling na'an nian. Giling na'an nian para oinsá nia bele uut. Ne'e mós nafatin uut iha, maibé nia kafuak-kafuak barak liu fali. Entaun nia produsaun la iha kualidade. Ikus mai iha osan uitoan, ha'u hola mákina be dulas batar ne'e. No ema bele uza ba kafé nian ne'e. Bá hola iha Global. Mai dulas-dulas. Buat ne'e tanba nia manas liu. Afeta ba mákina, nia tohar iha laran. Buat sira-ne'e hotu koko fali ideia seluk. Saida mak, mesin saida mak iha Dili ne'e iha ona. Tanba ita haree iha tama Xina ne'e, buat saida mak ita nunka hetan mós iha ne'ebá iha. Entaun koko bá iha ne'e mós buat ne'e la iha. Buat ne'e la iha. Entaun ita uza mákina Xina nian duni, mas nia iha nehan ne'ebé di'ak, hola tutan husi fatin seluk mai tau, mas ikus mai nia di'ak. Agora ami bele halo ona produsaun kada loron, di'ak ida ami hetan 10 kilo ba leten. Loroloron tenke iha. Entaun ami habai hotu, langsung hotu-hotu kedan. Ema di'ak ida ne'e pesan langsung, ema fó drop kedan. Langganan balu ne'ebé mak hetan 10 kilo ba leten. Tanba liuliu sira ne'ebé mak be sesta-sesta night market ne'e. Ne'e sira langganan ho ami para ami lori ida-ne'ebá. Ne'ebé kolega sira-ne'e standby loroloron servisu. Ne'ebé buat barak husi nuu ne'e iha. I agora daudaun mós, iha ne'e ha'u halo ona produsaun tolu, ida mak krupuk husi nuu ne'e rasik. Ne'e ha'u fa'an ba eskola ki'ikoan labarik sira, ha'u khusus ba labarik ki'ikoan sira de'it. Ba ne'e para sira bele han. Sira koko, se di'ak, ita bele bá merkadu, mas ne'e mós foin tes nia kulit ida liur ne'e. Ne'e kakun, ne'e ida, ne'e ha'u halo ona ba atu, ninia objetivu ne'e atu troka rai. Bainhira rai la iha mós ita bele kuda buat ruma iha nuu ne'e ninia sa'e, ninia kulit ne'e mós nia bele moris ona. Mas ne'e fokus ba iha ema sira ne'ebé gosta kuda ai-funan iha sira-nia área uma nian, ne'e bele uza. No mós sira ne'ebé halo pembibitan, ne'e bele uza. Tanba ha'u tes hotu ona, oinsá hamate ninia kuman, ninia be, ema bolu dehan jatan ne'e, iha laran ne'e hamate hotu ona para ita bele uza ne'e la impaktu ba ai-funan sira ka ai-horis sira ne'ebé mak ita kuda uza ida-ne'e. Produsaun anar ne'e, nia mákina be presiza atu halo produsaun ne'e oinsá? Ba anar ne'e iha prosesu lubuk ida. Sunu ne'e se ita hakarak atu labele ai-suar, tenke iha mákina sunu ne'e. Ne'e para labele halo poluisaun. Mas ne'e investimentu boot. I sunu fila fali mai iha halo rahun, sai uut ne'e, ne'e presiza mákina ne'ebé mak nia manas, tahan manas. Iha Timor seidauk iha. Sá mensajen mak maun hakarak hato'o ba joven sira ba? Ba ha'u mak ne'e, kreatividade ne'e Maromak fó tiha ona ba ita hotu. Importante mak ita fokus, ita iha vontade duni atu halo, lalika hanoin uluk osan. Tanba osan ne'e, filozofia ida be, ita-nia tuir lian Tetun karik, dolar ne'e kan, ita halo buat ruma, tenke dolar ne'e ne'e. Kala governu hatene mak lori dolar ne'e mai para ita hotu dolar mak foin hetan. Ne'ebé, se bainhira iha kreatividade, joven iha kreatividade, koko prátika beibeik. Lalika patah semangat ho buat. Tanba ida-ne'e seidauk boot, mas ha'u ko'alia barak ona hanesan ne'e. Mas iha mehi hakarak sai boot. Ne'ebé atu timoroan sira ne'ebé mak iha osan ka saida, hakarak mai komunika ho ha'u para oinsá ita atu ko'alia ida-ne'e para ita bele halo investimentu boot ida, mini fábrika ida ka, loke fábrika indústria boot ida tanba ha'u kuaze estuda hotu ona oinsá mak ita utiliza ba iha produtu sira seluk. Ita estuda hotu ona. Buat hotu iha rai seluk ema hotu halo ona. Agora ita Timor, ita iha rekursu ne'ebé mak iha, maibé ema la investe, ema la fó liberdade ba ema atu kreativu no governu la fó apoiu, ikus mai kreatividade sira-ne'e mate. Ne'e ba ema ne'ebé mak hakarak buka osan ne'e. Mas ema ne'ebé mak la hanoin uluk osan, mas halo uluk atividade, di'ak liu governu apoiu ida-ne'e para sira ita bele kontribui ba ita-nia dezenvolvimentu ida-ne'e. Ba mudansa ba ita-nia rai ninia dezenvolvimentu. Ha'u sente ida-ne'e maka joven sira liuliu kolega sira ne'ebé mak iha kreatividade, ne'ebé mak halo oinsá para hetan osan ne'e, kontinua, labele haree ba nia kuantidade osan hira. Mas haree uluk lai, saida mak ita halo ne'e, iha konsumidór ka lae. Ouvintes no telespetadores, ida-ne'e mak ita-nia dada lia badak ho maun Acácio Pinto. Espera katak ho informasaun ne'ebé partilla ona bele sai matadalan ba ita-boot sira ne'ebé maka iha abilidade hodi koko atu implementa.